Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom hlob tsoom yau los yog txhua leej txhua tus los yog tsoom kwv tij neej tsa los yog ib tsoom mloog. Ntawm no kuv yuav los rov los hais zaj keeb kwm no los yog neej neeg ib yam nkaus thiab nawb. Hais txog ntawm peb cov phauj ntag nawb. Ntawm kuv txiv lawv tus txiv ntxawm ntag, ces yog peb tus phauj kiag thiab kuv txiv yawg tus ntxhais ntag nawb. Mas hais rau kwv tij neej tsa sawv daws leej twg tau hnov lawm los ho pab hlub thiab muaj qhov phem rau qhov zoo, sawv daws sim soj qab saib thaum pib rau thaum xaus seb yog li cas. Mas thaum ntawd lub sij hawm ntawd peb nyob rau tim Pas Las Mus Khoo kuv hais tim no nawb. Ces thaum lub sij hawm ntawd yog xyoo 1988 ntawd, es yuav mus rau 89 ntawd, ces peb nyob rau lub zos Pas Las ho peb tus yawg Txhiaj Sawm lawv mas nyob rau lub zos hu ua zos Tiaj Rawm. Ces lub zos Tiaj Rawm ntawd mas peb tus uas Ntxoov Lwm mas thaum ntawd nws ua tab xeem nyob rau lub zos Tiaj Rawm ntawd, mus ntawm lub zos Mus Khoo uas kuv hais uas lub zos tsw qab kuv hais thawj zaj dab neeg los neej neeg ntawd, mus rau tom lub zos Tiaj Rawm ntawd ces twb tsis tau ib lav kev paj mam li ntawm ib khab lav kev xwb ces txog ntawm lub zos Tiaj Rawm lub qub zog ntawd lawm. Tom qab no lub qub zog ntawd khiav peb lub zos no Pas Las thiab lub zos Tiaj Rawm ntawd khiav lawm, ces twb yog xub xub khiav lub zos Tiaj Rawm ntawd ntag na. Khiav lub zos Tiaj Rawm ntawd mam li mus nyob rau pem roob qhua zos Pas Las. Ces tom qab no ces lawv khiav mus rau pem uas nim no qaum xeev lawm ces peb mam li khiav ntawd rov qab los mus nyob rau ntawm lub zos Mus Khoo zos tsw qab ntawd. Ua no na ces thaum lub sij hawm ntawd peb tus txiv yawg Txhiaj Sawm muaj ib tug ntxhais nkauj ntxawm hu ua Ntxawm no ntag os. Tab tom tiav me nyuam ntxhais ncem ncua uas a nyub li ntawm 13 los yog 14 xyoos tiav kiag me nyuam ntxhais hluas nkauj ncem ncua lawm. Ho muaj ib tug mas yog nim no uas lawv cov lwm xeem Hmoob lawm na, nim no yog cov Hmoob Yaj lawm. Muaj ib tug ho yog cov Hmoob Xyooj yog cov muam thiab. Lawv peb tug, lawv ob tug, ob tug ntawd mas yog ob tug hlob no na. Ob tug ntawd ces tiav nkauj rog lawm lauj. Ho tus phauj ntxawm ntawd mas tus ntawd me nyuam ntxhais ncem ncua xwb tsis tau paub dab tsi, ces ob tug hlob ntawd txawm mus tham Hmoob, tham ib tug hluas nraug nyob hauv zos ntawd. Ces pheej sib daj sib deev lauj, sib daj sib deev sib deev sib deev ces piav li ntawd ces twb muaj me nyuam tsaub lawm. Muaj me nyuam tsaub lawm ces muab ntaus thawj zaug twb muab ntaus lawm. Zaum thib ob ces rov qab sib deev ces rov muaj ces tus phauj ntxawm ntawd thawj zaug mas tus phauj ntxawm ntawd tsis pom no na. Ho zaum thib ob ntawd ces tus phauj ntxawm ntawd txawm pom lawv sib deev li hais ntawd ces o, nws paub hais tias tus phauj ntxawm ntawd yuav los qhia cov laus ces cov laus yuav paub ces cov laus yuav muab cem lauj, yuav cem tus hluas nraug thiab cem ob tug ntxhais ntawd no na. Ces tus hluas nraug ntawd los niam thiab txiv tsis pom zoo yuav tus hluas nkauj ntawd. Ho ob tug hluas nkauj ntawd los niam thiab txiv tsis pom zoo yuav tus hluas nraug ntawd thiab lauj. Tab sis mas yog cov hluas nkauj hluas nraug ntawd lawv sib nyiam heev ces lawv sib deev lawv sib tham lawv nyiag sib tham xwb. Tab sis cov laus yeej paub lawm ces cov laus pheej tab cem no na. Ces muaj me nyuam tsaub los tsis kam hais rau cov laus paub li, laus hais ces cov laus hais cem cem ces cov laus thaum lub sij hawm ntawd mas cov laus mas nim no lawv tsis hais tias yuav coj mus kaw li os. Tom qab no los lawv yeej hais kaw neeg lawm thiab ntag. Tab sis mas qhov niag kaw ntawd mas txawm twb ntshai tsis npaum li qhov niag lawv hem hais tias leej twg tus ntxhais los yog hais tias twg twg tus muam los yog tus ntxhais tsis tsim txiaj ces txawm muaj me nyuam tsaub, txawm mus sib daj sib deev me muaj me nyuam tsaub ces lawv muab khi rau nyuj rau twm. Lawv cab nyuj cab twm, cov nyuj cov twm qus qus coj los khi ua nruj ua nrees ntawd ces muab plaub ceg ntawd khi rau plaub tug nyuj los yog khi rau ib sab rau nyuj, ib sab rau twm, ib sab rau nees. Ces lawv mam tua phom no hem ces kom nyuj twm ceeb thiab nees ceeb ces nyiam dhia nyiam. Ces koj rub koj ceg kuv rub kuv ceg ces nees ntshua ib ceg rau nees luag lawm, nyuj ntshua ib ceg rau nyuj luag, twm ntshua ib ceg rau twm luag lawm no ces muab dua tas li no ces tuag xwb. Pheej ua li no lauj, ces cov ntxhais los kuj ntshai thiab, thaum muaj me nyuam ces tsis kam hais qhia niam qhia txiv thiab lauj. Yog niam txiv pom zoo lawm no ces thiaj li qhia, ho yog niam txiv tsis pom zoo lawm ces tsis kam qhia li na. Qhia thaum twg ces niam txiv paub hais tias muaj me nyuam tsaub tsis tsim txiaj ces muab khi rau nyuj rau nees xav no na. Ces thawj zaug me nyuam los muab ntaus zaum thib ob ntawd ces rov mus sib deev ces muaj me nyuam ces niag phauj ntxawm ntawd mus pom ces phauj ntxawm txawm hais rau ob niag hlob hais tias, Ua cas neb ua li ntawd? Neb niam neb txiv twb tsis pom zoo neb yuav tus hluas nraug ntawd, ua cas neb pheej mus tham thiab pheej yuav cia tus hluas nraug ntawd nrog neb pw? Ho tej thaum mus tom tej niam txiv tsis nyob lawm, los yog niam txiv tseem nyob es mus tom tej teb tej niam txiv tsis mus los yog mus de zaub noj zaub npua tej ces sib teem rau tom tej kev ces tus hluas mam nrog nkawd mus ces mam mus sib aim puag tom tej teb los yog tom tej kev. Ho yog tej thaum hauv zos ces niam thiab txiv tsis nyob mus pw liaj pw teb lawm ces tus hluas lawv tuaj nrog ob tug ntxhais ntawd pw. Ua no na, ces ob tug ntxhais ntawd ces piav li ntawd ces ntshe yog ob leeg koom ib tug hluas nraug los xyov yog nyias muaj nyias hluas nraug thiab. Thaum ntawd peb tsis tau los mus mauj los nrog peb tus yawg Txhiaj Sawm thiab cov tij laug cov coj nyob na. Thaum ntawd tus phauj ntxawm ntawd twb tuag tag lawm ces peb mam los. Tuag kiag xyoo ntawd xwb ces peb txawm los xyoo ntawd los ces los txog ces lawv hais tias phauj ntxawm lawv coj mus tua tuag lawm no ces mam nug lub paum lub ntsis ces tus txiv yawg Txhiaj Sawm ntawd mam tham qhia rau kuv txiv thiab tham qhia rau kuv. Thaum ntawd kuv me nyuam tub nce ncua a nyub li ntawm 12 13 xyoo lawm thiab. Tab sis thaum ntawd mas yus niag ruam ruam yus tsis tau txawj tham hluas nkauj ces tej niag hlob mus tham hluas nkauj los lawv yaum ces yus tsuas yog mus ua lawv luag xwb thiab no na. Ces tus phauj ntxawm ntawd txawm hais li ntawd rau nkawd lauj thiab hais li ntawd rau tus hluas hnov no na. Ces tus hluas ntawd thiaj li, thiab tus ob tug hluas nkauj tiav hluas nkauj rog ntawd thiaj sib sab laj hais tias tus phauj ntxawm ntawd nws pom lawv sib daj sib deev lawm, ces tej zaum cov laus yuav muab lawv coj mus rau nyuj thiab nees rub xwb lauj. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces cov laus tsis pom zoo ces cov laus hais tias tus hluas ntawd niam thiab txiv los lawv tsis pub yuav tus ntxhais thiab tus ntxhais niam thiab txiv los tsis pom zoo yuav thiab. Yog txawm yuav thiab ces hais tsis mloog ces muab xob laim thiab muab xa mus puag tim qab tsuas xwb. Ua no ces tog twg los tsis pom zoo, ces pheej sib daj sib deev li hais ntawd lauj. Ces phauj ntxawm pom lawm ces paub hais tias phauj ntxawm yuav hais qhia rau cov niam cov txiv ces yuav muab lawv rau txim thiab muab lawv coj mus rau nyuj nees dua xwb xwb li no na. Ces hnub ntawd ces cov niam cov txiv tsis nyob hauv tsev lawm, mus liaj mus teb lawm ces tseem cia phauj ntxawm lawv thiab ob tug ntxhais hluas nkauj rog kuv hais ntawd nyob hauv tsev pub qaib pub npua xwb. Ces ntshe hnub ntawd los ntshe tus hluas nyob thiab lawv yeej sib teem nyob lawm no na. Ces lawv txawm khwv lub tswv yim hais tias muab tus phauj ntxawm ntawd coj mus lom kom tuag tso plaub ntug thiaj tag. Rau qhov thaum sib daj sib deev muaj thawj plab me nyuam muab coj mus ntaus twb tsis muaj neeg pom tsis muaj neeg paub, muab ntaus los cov laus twb tsis paub. Tab sis zaum thib ob no mas tus phauj ntxawm ntawd pom lawm thiab ho muaj me nyuam thiab ces phauj ntxawm qhia ces tau loos hais tias tuag qhab qhab li lauj. ua no. Ces yawg Txhiaj Sawm nkawd mas nkawd tus ntxhais nkauj ntxawm ntawd mas tseem me nyuam ntxhais nce ncua li hais xwb ces nkawd txawm hais tias hnub ntawd kom tus ntxhais nyob hauv tsev tso mus de zaub npua tho plawv tsawb thiab zov tsev pub qaib pub npua. Hais li ntawd ces nkawd mus lawm. Ces ib me ntsis ces ob niag hlob txawm tuaj hu na, ob niag hlob ces nkauj rog rog lawm ces txawm tuaj hu hais tias, Ntxawm, peb mus tho kav tsawb puag nram kwj ha nrad thiab peb nqhis nqaij ntses dhau lawm, peb mus yaum seb puas laib ob peb tug pam xiab thiab ob peb tug ntses qau daum los noj. Es ib ntsis tav su ces peb los peb tho kav tsawb los no na. Ces tuaj yaum ces phauj Ntxawm txawm hais tias mus los mus. Ces txawm tsis xav hais tias nyaj lawv yuav tsis coj mus tua thiab no na. Ces thiaj li mus ces sawv daws thiaj mus. Ces mus txog rau nrad ib leeg ib lub kawm thiab ib leeg ib rab txuas no na. Ces mus txog nram qab zog xwb ces tus hluas ntawd twb tuaj mus lawm thiab. Ces ntshe ob tug ntxhais nkauj rog ntawd twb teem tus hluas mus thiab no. Ces yog nram ntej nram qab uas mus sib deev cov laus tsis paub ntawd mas pheej sib teem mus de zaub npua thiab mus tom tej teb cov laus tsis mus ces sib teem ces tus hluas nraug nrog nkawd mus ces mus sib deev. Ho yog tej thaum cov laus tsis nyob cov laus mus pw liaj pw teb lawm ces tus hluas pheej tuaj nrog nkawd pw ua no na. Ces npaj ntawd tus phauj Ntxawm pom ces nkawd thiaj li muab tha pha mus tuag li hais ntawd ces txog nrad ua cas pom nkawd tus hluas nraug thiab. Ces thiaj hais tias, Neb tus hluas nraug mus thiab los? Mus thiab. Peb tsis tau luag ces niag nram kwj ha nrad niag npos npos ces nws ua peb luag peb thiaj tau luag. Ces pem no mus mas ua peb lub nyuag kwj ha na, peb lub nyuag kwj ha nrug tsis deb, ua peb lub nyuag caj qaum roob yuag tsawv ua peb lub hav tab sis mus txog nrad mus sib xaus rau nrad lawm. Peb lub hav ntawd mus rau nrad mas ib lub hav mas yuav tsum muaj ib tug me nyuam dej ntws luaj nkaus caj npab. Ces thaum nws mus ntws mus sib xaus nrad lawm ces yeej ntws luaj nkaus cav co lawm thiab no na. Ces lawv taug pem no mus ces lawv txawm mus yawm ntses nram qhov dej sib tshuam nrad es qhov loj nrad no ces mus txog nrad mas ntawm qab zog teb chaws ntawd mas muaj muaj xyoob tuam tswm thiab xyoob qeeg. Ces tos lawv hu ua Pam Las no los xyoob qeeg mas Nplog yeej hu ua Maib Las no na. Ces mus ntawd rau nrad ces hav xyoob qeeg thiab xyoob tuam tswm lam cum nruab nrig xwb lauj. Ces nyuam qhuav mus txog ntua nram hav dej loj kiag xwb ces cov niag hlob txawm hais rau Ntxawm hais tias, Ntxawm, ob, kho siab dhau lawm ces lam hais tias kom peb tuaj yawm ntses xwb no tab sis khwv khwv thiab cov laus cem cem ces peb noj tshuaj xav yom, kom peb tuag kom tas xav yom. Ces Ntxawm txawm hais tias, Ub, nej noj los nej noj nej, kuv tsis noj thiab, kuv niam kuv txiv twb tsis cem kuv thiab, nej noj nej, kuv tsis noj. Ua ib sim phooj ywg xwb, noj, peb sawv daws noj. Peb noj lawm koj tsis noj ces peb los cab koj ntag hos. Peb sawv daws noj peb sawv daws thiaj tau ua ke mus tuav tes rawv mus na. Hais hais ntxias ib chim ces Ntxawm txawm zoo siab no na, Ntxawm zoo siab ces Ntxawm thiaj hais tias noj los noj tab sis mas piav li ntawd ces ntshe Ntxawm tsis noj lawv noj xwb, uas tsis yog lawv tsis noj Ntxawm noj xwb no na. Ces ntshe Ntxawm noj ntau lawm ho lawv ces ntshe yog lawv npuav thiab ntshe lawv noj me me ua piv txwv kom Ntxawm hais tias noj xwb. Ces noj tag ces lawv txawm nce kiag ib nyuag theem li ib lub nyuag quav tsev loj mus rau saum toj, muaj ib nyuag qhov zawj zog rau saud ces lawv txawm hais tias, peb pw qhov no na, pw qhov no ib chim seb huam tshuaj los peb tuag no, ho yog tsis huam tshuaj ces peb mam mus tsev. Ces lawv txawm mus pw ua ib nyuag pawg rau ntawd no na. Ces tab tom lub hnub tav su kiag, hnub pib qaij kiag ntawd xwb ces tus phauj Ntxawm ntawd twb huam tshuaj heev lawm lauj. Ces nws twb nyob tsis tswm lawm, sawv tsees pw nthi sawv tsees pw nthi ho mus ntog pig poog cuag li neeg qaug cawv lawm xwb. Ces phauj Ntxawm hais rau lawv hais tias, nej puas qaug cas kuv qaug tag npaum kuv qhov muag tsis pom kev lawm, kuv tsis pom nej lawm, nej nyob twg lawm, nej dua twg tag lawm os? Lawv tias peb nyob ntawm no xwb os, peb qaug qaug thiab kawm no tab sis ntshe lawv lam dag xwb. Ces ntshe lawv paub hais tias tsis muab niag phauj Ntxawm ntawd coj mus tua ces phauj Ntxawm ntawd yuav qhia rau lawv ces cov niam cov txiv ces cov niam cov txiv muab lawv rau txim ces thiaj muab tus ntawd coj mus tua xwb ntag. Lawv ntsia li luas nim no lawv piav lub paus rau lub ntsis ntawd na. Ces thiaj li ib pliag zoj xwb ces tus phauj ntxawm ntawd huam heev lawm lauj. Ces saib tias tus phauj ntxawm ntawd tsis tau ces twb ua qig qawg tshuav qhov yuav tuag xwb lauj. Ces cov niag, tej zaum mas ntshe twb tuag lawm mam los, tab sis cov niag qhia mas cov niag hais tias twb tsis tau tuag ces cov niag los lawm no, tab sis lawv cov mus xyuas ces lawv tias yeej tuag lawm. Ces cov niag hlob peb tug niag hluas nkauj hluas nraug ntawd los tsev lawm no na, los lawm ces ib chim tsaus ntuj lauj, yawg Txhiaj Sawm thiab pog Txhiaj Sawm nkawd los tim teb los ces los txog ces tab tom qaib ncaws chaw pw zom zaws ua cas tsev tsaus ntuj nti ho tsis rauv taws li. Ho qaib npua quaj ntsig qees ho tsis pub qaib pub npua li lauj. Ces yawg Txhiaj Sawm nkawd thiaj li los qhib kiag rooj vag, los kaw khov kho mam los dij dawm qhov rooj hais tias, Ntxawm, koj puas nyob hauv tsev lawm es koj ho tsis pub qaib pub npua thiab? Koj ho tsis, nim no, rauv taws es tsev dub nti xwb es yog ua cas koj mus dua twg lawm los yog koj mob es koj pw lawm na? Hu tsis teb li, hu tsis teb li, qhib tau qhov rooj mus. Lawv mus rauv tau taws ciaj lawv mam li, pog Txhiaj Sawm mam pub npua ces nkawd mam hais tias mus nrhiav seb tsis yog nws mus cuav zos dua twg lawm los yog ua cas. Thiaj mam mus nrhiav tsis pom qhov twg, nug tus twg tsis qhia mam los nug niag hlob Txiaj Thoob thiab niag txiv Ntxoov Lwm nkawd ob tug. Txiv Ntxoov Lwm mas yog toj xeem tab sis nws yeej laus tawm a nyub li ntawm 40 tawm xyoo 50 xyoo lawm thiab. Ho niag hlob Txiaj Thoob mas a nyub li ntawm xya yim caum xyoo lawm thiab na, laus ib yam li peb niag yawg Txhiaj Sawm ntawd lawm thiab os. Ces mam nug nkawd ob niag laus ces nkawd mam hais tias, Hnub no wb nyob mas tag kis no hnov Maum Yeeb nkawd txawm tuaj hu hais tias nim no kom lawv mus yaum ntses lawm nram kwj ha nrad thiab ib chim lawv tho kav tsawb los, lawv txawm tsis mus yaum ntses los ib ntsis lawv yeej yuav mus tho kav tsawb. Ces cov niag sib hu sib hu li ntawd, cov niag dua nrad lawm na, sim mus nug Yeeb nkawd seb. Yawg Txhiaj Sawm thiaj li mus txog tom Yeeb nkawd, mus nug Yeeb nkawd ces nkawd tsis qhia li, nkawd hais tias nkawd yeej tsis pom li, nkawd tsis tau mus yaum li. Ces yawg Txhiaj Sawm thiaj ua tawv tawv rau hais tias, Neb tseem yuav tsis qhia na, neb tsis qhia muab neb coj mus tua pov tseg xwb ntag, neb ob nyuag tsov tom no tso, neb yog txuj kuv muab kuv tus ntxhais coj mus tua pov tseg lawm los ua cas hnub no neb ho nyob ho tsis pom kuv tus ntxhais? Txiaj Thoob nkawd twb hais tias neb muab coj mus yaum ntses dua nram kwj ha nrad lawm no ne. Ua tau tawv rau ces Maum Yeeb nkawd mam qhia hais tias, Ub, yog lawm lauj, wb yeej tau tuaj yaum tiag. Tom wb tuaj yaum los wb hais tias peb yeej yuav mus tho kav tsawb ces nim no peb mus rau nrad tso, peb mus yaum ntses ib pliag tso, tav su peb tho plawv tsawb los pub npua es peb mam li los thiab puas laib ob peb tug nyuag qav ruam los noj thiab ob peb tug nyuag pam xiab los noj no ces peb mus rau nrad ces mus txog nrad ces hais tias, Ub, kho kho siab ces niam thiab txiv lawv cem cem ces peb noj tshuaj kom peb tuag no na ces peb mus de tau tsob tshuaj noj ces noj tag ces peb pw rau nrad hais tias qaug ces kom peb sawv daws tuag no ces pw tav su dua xwb ces peb ces qaug qaug tab sis peb ho tseem pom kev los ho Ntxawm ces Ntxawm qaug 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 ces Ntxawm ua vig poog xwb ces Ntxawm twb yuav tuag ces ua qig qawg ces peb muab Ntxawm tuav los los Ntxawm los tsis tau lawm ces Ntxawm pw ntawd nthi lawm xwb ces peb cia li los lawm muab Ntxawm tso tseg rau nrad lawm xwb es xyov yog nws tuag los nws ciaj lawm peb los lawm ib hnub no lawm. Yawg Txhiaj Sawm thiaj li ua tawv tawv rau nyuag tsov tom no, Nej cov nyuag no muab kuv tus ntxhais coj mus tua xwb ntag, cia li mus tsa kom tau ntag na, tsa tsis tau sawv kuv tus ntxhais sawv ntag ces muab nej tig qab nees kiag xwb ntag no ces ua tawv tawv rau ces cov niam cov txiv los mam ho cem nrog thiab ces lawv thiaj li mam maub mus kab teeb mus xyuas no na. Mam li taug kwj ha mus txog rau nrad ces mam li mus txog nram kwj deg nrad ces mam li mus xyuas. Ces txog nrad ces Yeeb nkawd mam hais tias, Ua cas nej noj tshuaj noj qhov twg no? Ces Yeeb nkawd mam hais tias, Noj ntawm no tab sis peb nce no rau saum qhov nyuag zawj saud, peb mus pw saud, Ntxawm nyob saud. Mam nce kiag ib nyuag theem toj ntawd rau lub quav tsev ntawd, li ib lub quav tsev ntawd rau saud muaj ib nyuag qhov zawj zog ces pom niag phauj Ntxawm tuag saud tiag lauj. Ces lawv mus xyuas ces tsis zoo li nim no tus neeg noj tshuaj es yuav tuag tus niag uas nim no du lug li hais ntawd. Mus xyuas ces zoo nkaus li niag phauj Ntxawm ntawd yuav tuag tsis tuag ces los yog ntshe tsis tau tuag, los xyov yog noj tshuaj los xyov yog tsis noj tshuaj es ntshe lawv txhob txwm muab nws ntxawm caj pas xwb los yog ua cas na, muab ntxawm qhov ncauj, muab ntxawm txoj siv ntxawm sia ib txog niag siv, nim no luag tej laus pheej hais tias siv tshwv kab no mas siv tshwv kab no mas yog siv uas ntaub uas nim no thaum lawv muab cov niag kab coj los ua ntaub pag mas coj los ntos no, ntos no ces lawv mam muab coj los zas kob liab, ces coj los sia ntawm lub duav no na. Ces muab txoj niag siv ntawd coj los quav ua ob peb yam ntsw kheej kheej luaj nkaus li dab teg ces muab ntsaws rau ntxawm lub qhov ncauj no na. Ces tib qhov ncauj khov kho ntsaws ti nkaus rau tom qab, ces mus txog ces mam mus lauj txoj ntawd ces lawv mam ua tawv tawv rau phooj ywg Txhiaj Sawm nkawd mam ua tawv tawv hais tias, kuv tus ntxhais tsis yog hais tias yuav tuaj noj tshuaj tuag kuv tus ntxhais kuv hlub hlub, nej muab nws coj tuaj tua xwb xwb ntag, mas tsis zoo siab li ntag, muab tig qab nees xwb thiab kom lawv cia li tham thiab them nqi taub hau no na. Ces nim no tus no ntxhais Hmoob Xyooj Nkauj Rog uas loj ntawd ces tus ntawd ces yog ntxhais los tus phauj ntxawm ntawd yog phauj. Tab sis tus ntawd ces nws nim no uas niam nws txiv lawv ces ho ntse thiab lawv ho yog nom los yog lawv thiab no ces lawv txawm pab ces lawv txawm hais tias nyias zoo nyias siab noj, ib tug npas qhav tsis tau ib tug, yog cov hlob no npas qhav xwb ntxawm yuav tsis noj tau thiab muab ntsaws ntxawm qhov ncauj los ntxawm yuav tsum nti tau. Tab sis ntshe cov niag tsov tom no mus sib ntxias ces nyias zoo nyias siab ces nyias noj nyias xwb ces ntshe cov niag noj tsawg no noj ntau xwb. Hais tsis mus tsis los lauj. Ces ua ces yawg Txhiaj Sawm nkawd chim chim ces nkawd quaj quaj nyiav nyiav ces nkawd txaug xyab txaug ntawv mus hlawv rau niag phauj ntxawm ntawd kom los muab lawv cab mus no na. Ces tom qab no ces tsis ntev kiag xwb ces nim no uas nim no Maum Yeeb ntawd nws niam na, nws niam yug nws tsis ntev ntawd xwb ces mus hlais yeeb ces xyov yog tub sab leej twg thiaj li los. Thaum ntawd ces niag Maum Yeeb txiv mas hu ua Npliaj Yaj no na, ces Maum Yeeb txiv ces los tsev hmo ntawd los mus ev txhuv nram tsev no lawm ces cov niam tub pw pem teb. Ces tav caij cov neeg pw ntub ntsiag zog xwb ces hnov nrov ib nyuag phom no ces tag kis mus txog ces xyov yog tub sab leej twg xa tib phom suab rau tus niam nruab pliag ntawm tiaj hauv hauv xaws lub yim hauv no ces tus niam tuag lawm no na. Thaum tus niam tua tus niam tuag lawm ces hu ib tug niag tij laug hu ua Ntxoov Yim no nws mus tua nploos ces nws txawm tab tom zov nploos los txog ntawd niag hli hmo ntawd hmo niag 17 los yog 18 tab tom los txog ntawd niag hli tuaj tawm plaws pem ntuj npau roob li ib dag pem ces nws pw, nws lub tsev teb mas nyob sab tim no, ho niag Maum Yeeb ntawd nws niam lub tsev nyob hauv kwj ha. Ces ib nyuag ncua tsis deb na, paj mas li ntawm uas qhov deb kawg los ib nyuag puas mev xwb lauj. Ces hnov tus me nyuam mos liab mas quaj khawv khiam mas quaj tshuav tuag los tsis hnov ntxias li ces niag tij laug Ntxoov Yim ntawd thiaj li hu hais tias, Ntxawm Npliaj Yaj, Ntxawm Npliaj Yaj, ua cas yuav txog kuv tsaug zog npaum li cas me nyuam quaj npaum no es nej yuav tsis hnov li na? Cas los tsam li cas los tsis teb, tsam li cas los tsis teb lauj. Ces thiaj li mam li mus txog kiag ntawm lub tsev, mam mus ntaus phab ntsa pij poog los tsis teb li, tsis hnov teb li. Ces mam li qhib kiag qhov rooj mus diaj tom txaj no, diaj saum txaj ces ua cas tus niag txhav qhi ho tus niag nim no co tag ib tug neeg lawm. Ua cas zoo li no ne, diaj npaum no tsis hnov, kuv tsaug zog npaum li cas, cas yuav co tag ib tug neeg lawm ne, ntshe tsis yog lam tuag los yog ua cas ne, mam kab teeb saib na has taub hau ntshav liab vog ces tuag lawm. Ho ob niag me nyuam hlob ces twb sawv los zaum, niag me nyuam mos liab vog quaj ces ob niag hlob yeej sawv los zaum na, ces nug ob niag hlob ces ob niag hlob tsis paub dab tsi, ob niag hlob hais tias, xyov kuv niam tsaug zog lawm xwb es me nyuam ab quaj quaj kuv niam tsis hnov li. Muab xyuas ces tuag lawm lauj. Ces mam li hais niag tij laug Vam Yaj yog tus coj sawv daws coj plaub tsaws ntug ntag os, mas tuaj xyuas ces nyob lub tsev pem toj zog thiab os. Ces mam tuaj xyuas ces tuag lawm tiag lauj, mam muab peb tug me nyuam ntawd coj mus rau pem tus tij laug Vam Yaj ntawd ces tag kis tus txiv mam tuaj txog ces mam muab kwv coj mus tha coj mus faus na ces ntshe yog tus yawg Txhiaj Sawm ntawd foom ntshe npam los ua cas ntshe yog lwm tus tuaj nyas tua, tub sab tuaj tua. No ces hmo ntawd ces xwb cov neeg seb hauv lub zej hauv lub zos hauv seb puas muaj neeg twg mus tsis muaj lav muaj tham, tsis yog twg twg tua xwb no ces xwb cov neeg nyob muaj lav muaj tham tag lawm. Ces ntshe lwm tus tuaj lwm qhov tuaj txhob txwm tuaj tham lais los yog hais tias ntshe tuaj mus muab tus niam ntxawm Npliaj Yaj ntawd ua dev es ntshe tus niam ntxawm Npliaj Yaj ntawd tsis kam los yog muab mos ua dev tag ces ntshe tsam ib ntsis qhia tus txiv ces ntshe muab tua. Rau qhov hais tias lawv ua teb mas nyias nyob nyias daim teb ces nyob tsev nrug deb tsawv ces ntshe muaj tus tuaj nyiag deev es ntshe muab tus niam ntxawm tua los kuj tsis paub thiab no na. Ces dhau qhov no los mus ces tus phauj ntxawm ntawd muab coj mus faus tag lauj, ces nram qhov chaw nrad ces tshwm sim ces pheej ua poj ntxoog os. Ces tom qab no ces kuv tus kwv ntxawg kiag ntawm kuv xub ntiag ntawd mus luaj tau ib daim teb thawj xyoo ntawd ces luaj pem dej tshuam no. Xyoo thib ob ces nws txawm mus luaj kiag rau ntawm niag phauj ntxawm tuag ntawd luaj rau sab tid. Ho sab tim phauj ntxawm tuag mas ua cov xyoob tuam tswm lam cum nrig sab tim kuv tus kwv ua ces hav xyoob qeeg. Ces nws luaj daim hav xyoob qeeg ces nws txawm ua lub tsev rau ntawm ntug dej no has dej loj los dej los muab lub tsev kuav tshoob lawm no. Ces tej ntawd dej loj loj thiab thaum tau pob pob vas heev ntag ntag os. Ces dej muab kuav lub tsev lawm ces nws thiaj li muab lub tsev rhuav kiag. Ces nws thiaj li nce kiag rau theem toj saum toj kiag, kuv hais qhov nyuag zawj zog ntawd ces nws thiaj li mus ua lub tsev rau saud, rau saum cov niag hav xyoob saud ces thaum nws nyob ces tsis luaj twg thiab. Thaum kuv niag kwv ntawd los lawm es cov niag niam ntxawm thiab cov me nyuam nyob ces cov me nyuam ces yug tib co tub xwb, thaum ntawd tsis tau yug tus me nyuam ntxhais ziag no, plaub tug me nyuam tub na. Ces nrog tus niam ntxawm nyob ces tsaus ntuj zuag uas qaib nce chaw pw zom zaws xwb ces ua cas aub mas tom pov tus nthoob mas tsis paub hais mas khiav chib li kawv los rau hauv tsev thiab nkag chib li kawv rau lawv tej ob ceg thiab nce hlo rau saum txaj mas sawv daws ua tsev teb no mas sab pem ces pheej ua av rau av sab nrad ces tuam lub nyuag lawj rau sab nrad ces pua nruab ua txaj rau sab nrad no na. Ces aub chib li kawv los tej ob ceg ces ntaus aub tsis mus nraum zoov ces pom tus nthoob quaj ngav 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 no ces nce hlo rau saum txaj, rau saum hauv ncoo ntag ntaus tsis khiav li ntag. Ua li ntawd ces aub ua li ntawd tsheej hmo li lauj. Tej thaum ces hnov w av nrov zuag lauj. Ces tab los hem tus aub ntawd ces ua ces tus niam ntxawm lawv tsis tau luag thiab lauj. Ces thaum tus kwv tsis nyob lawm ces tus niam ntxawm nce los nrog sawv daws pw pem xa nas theem pem toj zog los ntawd los mus rau pem no ces paj mam li ntawm ib kheeb lav kev thiab no na. Ces qhov chaw ntawd ces pheej hem li ntawd ces muaj ib npag ces kuv tsis nyob ces kuv cov ntxhais twb tsis yog hais tias ntawm qhov chaw ntawd kuv daim teb nyob theem pem toj zog pem no. Ces kuv cov ntxhais kuv cov me nyuam ntawd tab tom tseem me nyuam ntxhais ncem ncua a nyub li, tus nkauj ntxawm ces a nyub li rau xya xyoo xwb. Tus hlob tus nkauj ntxawm ces a nyub 8 xyoo los 9 xyoo, ho tus hlob kiag tus thib peb ntawd ces a nyub 10 xyoo xwb. Ces tsaus ntuj zuag ces lawv txawm hais tias laj laj mus pw nrog cov coob pw ces lawv lam pw ntawd ntawm kuv lub tsev teb ntawd cav tsis deb tsis ze no ces lawv rauv taws tso yuav ua hmo noj no ces qaib nce chaw pw zom zaws xwb ces twb nim no quaj lawm no na. Tej thaum ces nws cia qaj qaj no li tus qaib dab, tej thaum ces ngaj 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 no na, tej thaum ces xuav kaub vos kaub vos no, tej thaum cia li hu no na, hu tias laus laus no thiab. Ua no ces kuv cov me nyuam ntshai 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 es hu tim tej ntug teb tuaj xwb ntag no na. Ces kuv cov me nyuam ntshai ces kuv me nyuam mam li khiav mus los nrog lawv cov pw sab nyuag nraum no ua lub nyuag caj qaum roob, mam los khiav los pw nraum no ces kuv mam los, kuv thaum ntawd kuv tab tom tuaj mus xyuas cov kwv tij pem qaum xeev ces kuv los txog kuv mam mus lawv kuv cov me nyuam qab mus txog ces kuv cov me nyuam hais tias, Ub, txiv os, nag hmo peb niaj hmo mus nrog lawv pw tab sis peb hais tias nkees nkees mus nrog lawv pw lawm ces hmo no nag hmo peb lam pw no. Nag hmo mas tus dab tsi mas los quaj heev tsis heev li, thaum ntej los quaj ces peb xav hais tias peb niag txiv ntxawm, tus txiv ntxawm ntawd ces peb cov kwv no mas nyob tag nrho rau sab nraum no uas lawv ua ib koog xa nam no na. Ib tug ces yog tus kuv hais uas no, tus ua daim teb ua lub tsev rau ntawm tus phauj ntxawm tuag ntawd. Ho peb niam yau niam tshiab, peb niam tuag kuv txiv mam mus yuav tus niam tshiab ntawd ces los mam los yug tau ob tug na. Tus ntxawg ntxawg tus yug ntawm kuv txiv ces hu ua Ntxawg na, ho tus coj los ces tus ntawd hu ua Kuam no na. Ces tias ntshe tsam yog niag txiv Kuam nkawd thiab txiv Ntxawg nkawd tuaj mus tua nas los es ntshe nkawd los hem peb no. Tab sis ib ntsis tsis tawm li, pheej ua heev zus heev zus no na. Ces tej thaum ces ua cuag nyuj pom tuag lub mas no li nyuj pom tuag ntag. Ua no ces lawv ntshai ntshai ces lawv khiav los rau nraum no lawm, yog kuv mus txog lawv thiaj piav qhia kuv. Piav qhia kuv ces lawv los tsev tas muaj ib npag ces kuv nyob ces tshuav cov niag qaib kuv zov zov qaib tav caij uas qaib ncaws chaw pw zom zaws xwb ces txawm quaj sab nyuag tid tuaj li hais ntag. Txawm quaj no kuv xav tias ntshe nyuj nqov nyuj pom tuag li hais. Ua cas ib me ntsis tsis yog suab zoo li nyuj pom tuag lawm, ntsis ces tseem au no ntag. Ob, tsov lawm lauj no. Tab sis tus ntawd mas ntawm peb qhov chaw peb ua teb ntawd mas nws tsis muaj tsov rau qhov niag hav kas mas thiab tsis muaj hav zoov lawm. Tus ntawd mas tsov luag tej laus hais tias tsov liab thiab tsov pom txwv mas nws yuav tsum quaj twg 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 no xwb. Tab sis tus ntawd mas quaj li poj ntxoog thiab quaj li tsov loj thiab tej thaum mas nws quaj iab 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 no li tus lawv hais poj ntxoog, tej laus hais poj ntxoog. Yus tsis tau hnov quaj tab sis tej laus yeej hais tias poj ntxoog mas quaj li ntawd thiab quaj tsev tsev no. Yus tas yus loj hlob luaj laus li no yus hnov mas tsuas hnov kauv vom mas luag tej laus hais tias kauv vom ces yog poj ntxoog no mas kuv yeej kheev hnov lawm thiab os. Ho koos kaim mus rau phim nyuj vais los kuv yeej hnov hem hem lawm ntag, ua yus yeej poob plig tag lawm. Tab sis tus ntawd mas nws ua txawv li no na. Ces me nyuam hais tias me nyuam hnov ua kauv vom no thiab, tab sis kuv hnov ua ntawd mas nws ho tsis ua kauv vom lawm, ua li nyuj pom tuag, yeej tsis ua li tsov quaj li ntawd xwb. Ua no na ces zaj neej neeg no, nim no los xaus li no sawv daws kwv tij neej tsa sawv daws, thaum ntawd yeej hlub kawg peb tus txiv yawg Txhiaj Sawm nkawd. Nim no me nyuam tsawg tsawg yug tau plaub tug xwb, plaub tug tsib tug xwb ib yam li wb. Yug tau tsib tug, ob tug ntxhais ho peb tug tub ces ob tug tub hlob ces nim no xam phaj mus teb chaws Amelikas lawm. Ho tus ntxhais nim no uas yau ob tug hlob ntawd ho hlob tus txiv ntxawm hu ua tam sim no lub npe laus hu ua Ntxoov Tsab, thaum lub npe hluas hu ua Tsab no, thiab hlob tus nkauj ntxawm ntawd ces tus ntawd ces tseem tab tom tiav nkauj rog, ho tus phauj ntxawm ntawd ces tab tom me nyuam ntxhais ncees ncua, a nyub li 12 13 xyoo ntawd, ho tus txiv ntxawm Ntxoov Tsab ntawd ces tab tom tiav kiag hluas nraug, tab sis nws ho tsis tau yuav poj niam thiab no ces ob niag hlob khiav xam phaj mus Thaib tag lawm ces mus Mis Kas lawm ces ob tug txiv yawg thiab niam pog nkawd mas hlub hlub ces mus txoj kev twg yog ib nyuag mus dhau kas nuv tsis pom los lawm xwb ces fiv yeem kiag. Ua li no na, ces hlub hlub ces lawv txawm muab tus ntxhais tus phauj no coj mus lom tuag li ntawd lawm thiab mas hlub kawg nkaus li, hlub nkawd ob tug laus kawg. Nkawd yeej quaj quaj nco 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 tsoom kuaj nkawd nyuam qhuav tuag tag tsis ntev no xwb, nyuam qhuav tuag tau yam ntev los ntshe tsuas muaj li xya yim xyoo no xwb. Zaj neej neeg no, keeb kwm neej neeg no hais rau tsoom mloog lawm tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau mloog, qhov hais dhau zog lawm los tsis yog lam phim hais, yog qhov no yog hais peb keeb kwm, peb keeb peb kwm yeej muaj raws li hais los yog peb tus txiv yawg ntawd lawv tsev neeg, lawv yeej piav kiag qhia rau kuv thiab kuv txiv wb hais tias lawv tus ntxhais ntawd tsis yog mus noj tshuaj tuag mus xyuas qhov chaw tuag ntawd, yog lawv txhob txwm muab txus loom tuag xwb, es muab khaub hlab ntsaws qhov ncauj ntshe muab nyem caj pas tsis tuag, muab khaub hlab ntsaws qhov ncauj kom tuag xwb. Kuv pais xav hej mus li no na, yawg thiab pog nkawd mas quaj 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 tsoom kuaj nkawd nim no laus nkoos qhov muag dig tag tuag kiag na, nkawd nco tau muaj kaum tawm lub xyoo 20 lub xyoo nkawd mam li ua ib siab laus tas kas nuv tuag lawm xwb na. Hais rau tsoom kwv tsoom tij tsoom niam tsoom txiv, tam sim no tus txiv ntxawm Ntxoov Tsab tseem nyob ntawm qaum xeev kiag ntawd, na, yog nws nim no tus phauj ntxawm ntawd tus nus kiag na. Es sib ntsib dua lwm zaus los yog lwm zaj keeb kwm, nyob zoo sawv daws lawm.